Een, zwee, dräi, Hallihallo, de Jérôme ass nees do. Sinn ech live? Hei ass d'Foto. Erst mam Toun. Héiert ee mech? Ech mengen, dat misst och mam Toun klappen. Majo, léif Frënn dobaussen am Youtube Land. Haut ass de 24. Juni 2020. Gëschter hate mer jo mega Party, Nationalfeierdag. Ween ass dann do? De Pascal ass do, salut Pascal. No longer listless, salut. Shirley Roller, moie Shirley. Michèle, moie Michèle. Pascal schreift, den Toun ass excellent, merci. Net Ton, Toun. Ma da kucke mer mol ob och d'Kamera funktionéiert. Een, zwee, dräi, tata. Voilà. Et huet sech net vill geännert. Ech wëll mer nach net bei de Coiffer. Jo, léif Leit, da fänke mer un. Wou si mer haut? Wat gesitt der op der Foto? Kennt der déi Plaz? Waart der schonn eng Kéier mol do? Wéi heescht déi Plaz? A wat fir engem Land ass dat? Ass dat hei zu Lëtzebuerg? Ass dat um Knuedler, um Glacis, op der Plëss? Wie weess et? Da schreift mol eppes Schéines. Moie Gisèle! Neie Rekord, 6 Leit déi kucken, fantastesch, villmools Merci. Ah, dat ass ëmmer nach méi wéi sou muench anere Radiosender hei zu Lëtzebuerg. De Pascal schreift, Jo, et ass an der Belsch zu Bréissel, net Bruxelles, zu Bréissel, an der Belsch, Positioun, Dativ, Belsch huet en Artikel, weiblech. Michèle seet, Ech weess et net. Moie Sarah. An ech maache mol mäi mega coole Logo ewech. Wou ass de Logo? Ah, fir d'éischt een, zwee, dräi. Voilà, een. Hallo mäi Logo, maan ech deen ewech esou an dann voilà. It's a kind of magic. Jo Sarah, et ass den Atomium zu Bréissel. Da kucke mer eis dat mol un, wat am Wikipedia dozou steet. Leider net ganz vill. Atomium. Ooh, rosa Punkt, ah cool. Den Atomium ass eent, mat t, vun deene bekanntste, ah, dat ass e Superlativ, bekannt, connu, bekanntste, un des bâtiments les plus connus à Bruxelles, zu Bréissel, vu Bréissel, jo. E gouf fir d'Weltausstellung 1958 vum Architekt André Waterkeyn als Symbol fir d'Atomzäitalter an de friddleche Gebrauch vun der Atomenergie opgeriicht, opgebaut, opgeriicht. Dat 2.400 Tonne schwéiert Gebai, fir d'éischt mat enger Aluminiumshaut an zanter dem Hierscht 2005 mat enger Inox-Stolshaut iwwerzunn. Iwwerzunn! Eppes iwwerzéien! A wa mer dat net wëssen, wat maache mer dann? Genee, da gi mer en LOD kucken. Eppes iwwerzéien. Dat huet vill Bedeitungen. Iwwerzéien, wou ass et? Zum Beispill, jo, recouvrir géing ech hei och soen. Dépasser le temps, mettre à découvert un compte. To cover, to overdraw an account, to overrun, to cover with a layer. Dat ass warscheinlech hei d'Bedeitung. Jo, representéiert en Eisekristall, dat ass en Eisekristall, an enger 165 Milliardefacher Vergréisserung. Wow! Dat ass 165 Milliarde mol méi grouss wéi a Wierklechkeet. Dat ass natierlech enorm. Et besteet aus 9 Bullen, déi d'Atomer representéieren an déi allen 9 en Duerchmiesser vun 18 Meter hunn. Eng, zwou, dräi, véier, fënnef, sechs, siwen, ma iergendzwou ass 8 an 9. Jo, an dann, d'Bauwierk ass 102 Meter héich. D'Bulle sinn duerch 23 Meter laang Réier mat Rulltrapen an engem Lift matenee verbonnen. Ah sou, Rulltrapen, ah, sinn ech mol gespaant. Rulltrap, natierlech. Jo, Rulltrap. Ma wat maache mer da, wa mer et net fannen? Da gi mer an de Leo, an de Leo, an de Leo, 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 Leo. Rolltreppe, Escalier mécanique an am Engleschen Moving Staircase. Movie Star, Movie Star. Jo, an dann an engem Lift matenee verbonnen. Tiptop. Connecté. Mam Lift kann een a 25 Sekonnen an déi iewescht Bull fueren, wou e Restaurant dran ass. Ah, hei ass e Restaurant. 25 Sekonnen! Den Atomium gouf 2005 renovéiert an den 18 Februar 2006 nees fir de Public opgemaach. Gouf opgemaach, Passiv am Passé, ass d'Hëllefsverb ginn, am Imparfait gouf an opgemaach ass de Participe passé, a été rénové et ouvert. Fir dorun z'erënneren huet d'belsch Nationalbank 2006 eng Zwee-Euro-Gedenkmënz, une pièce commémorative, erausbruecht, op där den Atomium ze gesinn ass. Wow! Wat mengt Dir, kommen och eng Kéier Euromënzen mat mengem Gesiit oder mengem Numm eraus? Oder vläicht e 500 Euro Schäin? Eigentlech jo, mee bon, mat all deem Plagiat. Sou, wat schreift der da Schéins? Moie, moie, moien alleguerte, Roberto, Wafa. Jo, no longer listless. Merci, merci fir d'Iwwersetzung. An dann hu mer hei, wat hu mer hei nach Schéins? Bullen an den André Waterkeen mat enger Maquette vum Atomium. Voilà. Dat ass dann den Architekt, Creator. Ah, deen ass eréischt 2005 gestuerwen. Vu weem ass déi Foto? Vum Patrick Waterkeen. Sécher Famill. Perfekt, um Spaweck, den Atomium an d'Weltausstellung 1958, Atomium BE, eng Webcam Atomium, oh déi ginn ech awer eng Kéier kucken. Jo, merci. An no dësem Artikel fuere mer weider mam Programm. An zwar ass dat, ech gi mol erëm zrëck an den Atomium, dat sensationellt Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch, Niveau A2. An haut maache mer d'Säit 62. Voilà. Um Programm Kleeder an de Komparativ, méi, manner. Esou, léiwer, fir ze vergläichen. Fänke mer un am Kleederbuttik, grammatikalesch Analys, am ass eng Prepositioun, an dem, Buttik männlech, am ass also Positioun Dativ, am Kleederbuttik. An hei steet de Kleederbuttik. Voilà, de Mann, hien dréit d'Tut an d'Fra, si weist, wat se wëll kafen. Dann hu mer hei, Lauschtert den Dialog, Ass dat richteg oder falsch? Kräizt un, ass den Nummer 81. De Mann huet keng schwaarz Box, d'Fra huet faarweg T-Shirte gär. De Mann huet léiwer dee faarwegen T-Shirt wéi dat wäisst Hiem. De Mann fënnt déi kuerz Jupe méi flott wéi dee laange Rack. De Mann an d'Fra ginn an de Buttek kucken. Also dat ass ëmmer déi Geschicht mat méi plus wéi, plus que. An dat ass eng Audiosdatei, dat heescht do kréie mer eppes fir ze lauschteren. Juppi! An da kucke mer eis och den Text un. Wann ech alles richteg notéiert hunn, misst en op Säit 177 sinn. Merci Nour. Oh jo, do ass en. Wonnerschéinen Text. Maan ech bësse méi grouss. Voilà. Lauschtert den Dialog. Ass dat richteg oder falsch? Kräizt un. Audio 81. Maja, da maan ech dat. Maan ech kuerz hei den Toun aus. Lauschtert den Dialog. Ass dat richteg oder falsch? Kräizt un. Kuck, wéi fënns de déi gro Box? Jo, net schlecht, mee ech fannen déi schwaarz méi flott. Ech wees net, du hues scho vill schwaarz Boxen. Deen T-Shirt do ass vill ze faarweg. Ah jo, du bass net sou frou mat Faarwen. Dat wäisst Hiem gefält mir och besser. A wat mengs de, wat ass fir mech méi flott, D'Mini-Jupe oder dee laange Rack? Wat eng Fro! Natierlech fannen ech d'Mini-Jupe vill méi flott wéi dee laange Rack. Jo, an ausserdeem ass se méi bëlleg wéi de Rack. Komm, mir ginn emol ra kucken. Lauschtert den Dialog. Ass dat richteg oder falsch? Kräizt. Voilà, dat war also dee mega spannenden Dialog. Ech fannen déi schwaarz méi flott. Du hues scho vill schwaarz Boxen. Deen ass vill ze faarweg, beaucoup trop de couleurs. Wat ass méi flott, d'Mini-Jupe oder dee laange Rack? Adjektiv steet lénks, muss de e n, Rack ass männlech, den n fält ewech. Jo, da kucke mer eis d'Léisung un. Där hutt jo selbstverständlech den Exercice doheem preparéiert. De Mann huet keng schwaarz Box, falsch. D'Fra huet faarweg T-Shirte gär, Falsch. De Mann huet léiwer dee faarwegen T-Shirt wéi dat wäisst Hiem. Falsch. De Mann fénnt déi kuerz Jupe méi flott wéi dee laange Rack. Richteg. De Mann an d'Fra ginn an de Buttek kucken. Richteg. Voilà, léif Frënn, dat war deen éischten Exercice, dee mer haut maachen. Wann der eng Fro hutt, da kënnt der déi jo am Videochat stellen. Moie Bartol. Deen hu mer gemaach. Dann kënnt eng kleng Këscht mat engem G. De G, firwat steet de G? Fir genial, fir gréng, fir Gaart oder fir Grammaire? Selbstverständlech steet de G fir Grammaire. Hahaha. De Komparativ, D'Minijupe ass méi bëlleg wéi de Rack. D'Hiem gefält mir besser wéi den T-Shirt. Ech fannen déi brong Schong méi flott wéi déi schwaarz. Ech hu léiwer blo wéi gréng. Donc à chaque fois il y a une comparaison. Entre deux choses. Et méi wéi, plus que, more than. More than words. Du kanns awer och soen, D'Jupe ass net esou deier wéi d'Box. Elle n'est pas aussi chère. Elle n'est pas aussi chère. De Mantel gefält mir, oppassen, dat ass en Dativ, net esou gutt wéi d'Jackett, pas autant que la jaquette. D'Jupe ass grad esou kuerz wéi de Rack. De Mantel ass grad esou deier wéi d'Jackett. An do hu mer dann Säite 145 nach Zousazinformatiounen an da gi mer eis déi ukucken. An zwar hei de Komparativ. Mir benotzen de Komparativ fir zwou Persounen oder Saache mateneen ze vergläichen, donc pour comparer, to compare. Dofir setze mir méi oder manner oder net esou oder grad esou virun d'Adjektiv oder d'Adverb. Donc plus, moins, net esou, pas autant, grad esou, autant que. More, less, net esou, not as much, many, grad esou, just as much oder many. Zum Beispill, Den Thierry ass méi grouss wéi de Philippe, d'Jupe ass manner deier wéi de Rack, d'Nadine ass net esou sportlech wéi d'Iris, déi kuerz Jupe ass grad esou deier wéi déi laang Jupe. Méi grouss, plus grand, manner deier, moins cher, net esou sportlech, pas aussi sportif, grad esou deier, aussi cher. Opgepasst, et gi 4 Ausnamen, wou mir de Komparativ net mat méi bilden. Jo, dat sinn ebe 4 Ausnamen, dat ass jo awer auszehalen. Gär, ech iesse gär Fritten, ech iesse léiwer Poulet, donc j'aime bien, et léiwer, c'est je préfère. De Problem ass, mir hu kee richtegt Verb fir préférer. An dofir soe mer dann léiwer. Mann, Adobe ass zwar wierklech mega. Sou, léiwer exprime une préférence, prefers. Gee fir geckeg. Pascal. Pass op! Wëlls du domadder soen, datt déi Lëtzebuerger Grammaire ee geckeg mécht? Loco! Hahaha! Wou ass en? Dance! Jo, mäi léiwe Jong, 't ass net einfach. Bon, ech maachen Webcam léiwer erëm aus. Gär, léiwer, gutt. Dëse Film ass gutt. Dëse Film ass besser, better, mieux. Hien huet vill Suen, he has lots of money. Hatt huet méi Suen, she has more money. Hien huet wéineg Suen, hatt huet manner Suen, he doesn't have much money, she even has less money. Beispill, Arr, ech gi gär an den Theater, mee ech gi léiwer an de Kino wéi an den Theater. So, I prefer to go to the movies, je préfère aller au cinéma. Ech ka gutt Gittar spillen, mee den Henri ka besser Gittar spille wéi ech. Besser, he's a better guitar player, il sait mieux jouer. Ech si scho vill gereest, reesen, voyager, to travel, mee du bass nach méi gereest wéi ech, tu as fait plus de voyages que moi. Ech hunn de Weekend wéineg Zäit fir Sport ze maachen, mee an der Woch hunn ech nach manner Zäit, even less time, encore moins de temps. Yuppi! Dat hutt Är alles elo verstanen an an Ärem Kapp, gell? Do huet jo keen eng Fro am Chat. Wonnerbar, da gi mer zeréck op eis Säit 62 an dann hunn ech hei nach niewendrun eng aner flott Geschicht an zwar ass dat den Article défini accentué, de bestëmmten a betounten Artikel. So these articles are tonic and that's why they get an extra form. An déi Adjektiver benotzt een haaptsächlech a Kombinisoun mat engem Adjektiv. Dofir passt op wann der en Adjektiv. virun e Substantiv setzt. Deen, männlech, déi, weiblech, dat, sächlech, déi, Pluriel. Kommentéiert déi aner Kleedungsstécker um Bild, huelt e Moudekatalog a kommentéiert och d'Kleeder do. Wéi fannt Dir déi brong Schong? Dat ass deen heiten déi, Pluriel. Ech fannen déi brong Schong méi flott wéi déi schwaarz. Ech fannen, je trouve, I think they are prettier, sont plus beaux, elles, elles sont plus belles. Wéi gefält Iech, dat ass en Dativ, déi kuerz Jupe? Mir gefält déi kuerz Jupe besser wéi dee laange Rack. De Pascal muss oppassen, hie schreift, déi lëtzebuergesch Grammaire ass net esou geckeg wéi de Jérôme. De Pascal wëll mech provozéieren. Hä Pascal? Nee, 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 nee. Ech hunn et geschwë gepackt. Pensioun, mäi Jong, Pensioun. Ech riche se schonn. Ah ja, I smell it. Ah. An dann hu mer hei, Maacht d'Übungen am Zousazmaterial. D'Übungen, les exercices. Dat ass e Pluriel. Sinn der vill. Da kucke mer eis d'Zousazmaterial un. Zousazmaterial fir d'Säit 62, Übung Nummer 3. An do hutt der dann hei Schlësselwierder, undoen, Rack, Jupe. Ech doe léiwer e Rack wéi eng Jupe un. Je préfère mettre une robe que une jupe. I prefer to put on a dress than a jupe, skirt or whatever you call it, I don't know. Undoen, Jackett, Mantel, même chose, ech doe léiwer eng Jackett wéi e Mantel un. Also dat ass d'Geschicht mam léiwer. Hei hutt der dat selwecht mat besser. Tallekeschong gefale mir besser wéi Plattschong. Besser. Déi gefale mir besser. I prefer them. I like them more. Gefalen, dat karéiert Hiem, dat gesträift Hiem. Dat karéiert Hiem gefält mir besser wéi dat gesträift Hiem. Ech weisen Iech d'Léisung, he. Vläicht seet elo deen een oder aneren, dat geet vill ze séier, he's too fast. Ech weisen iech d'Léisung. 14 Leit déi kucken. Wahnsinn. Villmools Merci. Dann bal sou vill wéi op engem Parteikongress vu verschidde Parteien. Äh, jo, Kapitel 4. Ech kann en awer net loossen. Säit 62, Übung 3. Ah, sinn dat just déi zwee? Ass et just äh, besser? Okay. Also ëmmer nach Säite 62, Übung Nummer 3. Jo, do hutt Der dann eng Rei Sätz an do musst Der soen, dat ass richteg oder falsch. Am Cours si manner Männer wéi Fraen. Ech weess et net. D'Sarah ass eng Fra, d'Nicole ass eng Fra, no, wien ass nach eng Fra, wou ech weess? D'Gisèle ass eng Fra, Shirley, Michèle. Also ech mengen, am Cours si manner Männer wéi Fraen, jo. Moien Nicole. D'Stad Lëtzebuerg huet méi Awunner wéi Esch, méi, plus, dat stëmmt, ëmmer méi oder manner. En halleft Pond Äppel ass sou schwéier wéi, as much weight as, jo. Super, alles richteg. Dann deen nächsten Exercice. Ah, dat ass d'Säite 63. Dee kucke mer elo net. Ech weisen iech awer just nach d'Léisung. An d'Léisung, déi ass Säite, ass dat richteg, hunn ech dat richteg notéiert? Säite 32. Jo, dat ass hei. Movie Star. Ah, do ass awer d'Léisung. Oh, wat hunn ech dann do? Dat kucke mer herno nach. Et ass net Säite, dat ass e bësse méi, ah, do si se. Dat ass Säite 29, jo. Ech liesen Iech et vir. Ech doe léiwer eng Jackett wéi e Mantel un. Ech doe léiwer en Hutt wéi eng Kap un. Ech doe léiwer en T-Shirt wéi en Hiem un. Ech doe léiwer Nylonsstrëmp wéi Strëmp aus Woll, en laine. Ech doe léiwer eng Krawatt wéi eng Méck un. Wat ass eng Méck? Nœud de papillon. Besser! Dat karéiert Hiem gefält mir besser wéi dat gesträift Hiem. Déi blo Blus gefält mir besser wéi déi rout Blus. Déi kuerz Jupe gefält mir besser wéi déi laang Jupe. Dee weide Plover, das c'est large, gefält mir besser wéi deen enke Plover, narrow, narrow. Dee Rimm aus Lieder gefält mir besser wéi dee Rimm aus Plastik. Voilà, léif Frënn, d'Batol ass och eng Fra. Voilà, also der sidd, wéi nennt een dat? Zu méi Frae wéi Männer hei am Chat. Ass awer net schlëmm. D'Talleke-Schong gefale mir besser. An dann dat nächst, déi doten Übung, jo, dat, déi kënnt dann eréischt. Dat ass Säite 63. Da gi mer zeréck an eist super spannend Buch. De Punkt 3 hu mer gemaach. Kucke mer eis d'Säit 63 un. Do geet et ëm d'Ausgesinn. Dat ass sächlech the look, the look of love. L'apparence, d'Ausgesinn. Kuckt d'Illustratiounen a liest d'Wierder. Lauschtert d'Beschreiwunge vun de Persounen. Wat fir Adjektive passe bei d'Fra a wat fir eng bei de Mann? Maacht e Feil. Also hei hutt der eng Rei Adjektiver an da musst der kucken, ass dat Adjektiv lénks oder ass dat Adjektiv riets fir den Här? Dës Saache gi beschriwwen, d'Gesiicht, d'A, d'Aen, d'Wimperen, d'Lëpsen, de Kënn, de Kënn. De Chin, do, de Kënn, an d'Wimperen, do, les cils. De Kënn, den Hals, d'Fangeren, de Fangernol, d'Teil, d'Hoer, d'Nues, de Mond, d'Ouer, de Bak, d'Schëller, den Aarm, de Bauch, d'Been, de legs, les jambes, an de Fouss, le pied. Majo, léif Frënn, dat ass den Numero 82. Rimm ass eng Ceinture, richteg. Da maan ech dat elo aus hei an da lauschtere mer. Wéi geet dat scho méi? Do. Kuckt d'Illustratiounen a liest d'Wierder. Lauschtert d'Beschreiwunge vun de Persounen. Wat fir Adjektiver passe bei d'Fra a wat fir eng bei de Mann? Maacht e Feil. Opgepasst! Eng wichteg Noriicht vun der Police! Zwou Persounen hunn eng Bijouterie an der Groussgaass zu Ettelbréck iwwerfall a Bijouen am Wäert vun 120.000 Euro geklaut. Si sinn elo op der Flucht. Hei ass d'Beschreiwung vun den zwee Täter. D'Fra ass grouss, ongeféier ee Meter 75, a schlank. Si huet laang, brong gekrauselt Hoer. Am Moment vun der Dot war si chic ugedoen. Si hat talleke Schong un an e schwaarze Rack. Si hat och e Brëll un a war geschminkt. De Mann ass méi kleng, ongeféier ee Meter 70 an éischter korpulent. Hien huet kuerz, glat blond Hoer. Hien hat eng blo Jeansbox, e karéiert Hiem an Turnschlappen un. Opfälleg ass seng Tätowéierung um rietsen Aarm. Rufft den 113 un, wann Dir des ongewéinlech Koppel gesitt. Lauschtert d'Gespréich a liest d'Beschreiwung. Hey, dat war jo mol e flotten Text. Jo, also d'Police sicht eng Persoun. Si hunn eng Bijouterie iwwerfall. They robbed a jewelry, ils ont cambriolé une bijouterie. Boff, 120.000 Euro, lächerlech. Geklaut, volé. Si sinn op der Flucht, they are on the run. Keep on running. Wéi seet een dofir op Franséischen? Es op der Flucht sinn. Allez, dir fannt bestëmmt eng. Stéphane schreift, Ech doe léiwer en Trikot vu Paräis un, wéi ee vun Olympique de Marseille. Wéi geet d'Lidd? Sur la canne de bière. Ici c'est Paris. Marseille c'est de l'eau. Mee ech fannen déi zwee Veräiner sympathesch. Ech fannen, virun allem fannen ech flott wann fir nozekucken, wann déi se clashen. Jo. Ok, ils sont en cavale, merci Pascal. Jo, d'Fra, hei ass d'Beschreiwung, Description des deux malfaiteurs, déi zwee Täter, des deux auteurs. D'Fra ass grouss, ongeféier ee Meter a schlank. Si huet laang brong gekrauselt Hoer. Am Moment vun der Dot, au moment du crime, Dot, l'action, war si chic, she was chic, exciting. Si hat talleke Schong un, si hat un, trennbart Verb, an e schwaarze Rack, Rack, schéine Rack, männlech, jo. Si hat och e Brëll un a war geschminkt. Maquillée, Make-up. De Mann ass méi kleng, il est plus petit, méi kleng, ongeféier 1,70 Meter an éischter korpulent. Korpulent, vill Leit hu Problemer mat deem Wuert korpulent. Also et gëtt dënn, korpulent an déck. Also korpulent ass net dënn a korpulent ass net déck. C'est au milieu, c'est entre mince et gros, it's in the middle between thin and thick, you say, no, thin and fat, thin and thick, korpulent. Hien huet kuerz glat blond Hoer, hien hat eng blo Jeansbox un, hein, n'oubliez pas la petite particule séparable, e karéiert Hiem an Turnschlappen. Opfälleg, c'est ce qu'on remarque, What you see ass seng Tätowéierung um rietsen Aarm. Rufft den 113 un, wann Dir dës ongewéinlech Koppel gesitt. Si vous voyez ce couple bizarre, ongewéinlech, strange. Ils ont pris la fuite, jo. De Pascal schreift, Et ass flott manner iwwer de Fussball ze héieren. Pascal, du hues en Talent fir dir Frënn ze maachen. Fussball ass op alle Fall méi lukrativ wéi Lëtzebuergeschcoursen halen. Mee ech si ganz frou, datt ech däerf Lëtzebuergeschcoursen halen. Wéi wann ech gleeft, däerf ech wéinstens Lëtzebuergeschcoursen halen. Oh merci, merci. Hei, hei op mengem Ecran ass eng Méck. Une mouche sur mon écran. Si wëll och Lëtzebuergesch léieren. Äh, jo. Äh, wat wollt ech iech elo weisen? Jo, dat ass da gemaach an da gi mer erëm zeréck. Ah, mir mussen d'Léisung kucken, jo, d'Léisung vum Exercice. An do gesitt der dann also d'Hoer vum Mann si blond a vun der Fra do sinn d'Hoer brong. Si huet gekrauselt Hoer, si ass geschminkt, seng Hoer si glat, si ass grouss, hien ass kleng, hien ass korpulent, hien huet kuerz Been, si huet laang Been, si ass schlank, wow, An hien ass tätowéiert, wow, en Düren. Bad, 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 bad boy, you make me feel so. Jo, dann, wou komme mer zeréck? Hei an eis super chic Lektioun iwwert d'Ausgesinn. Dat hu mer also elo gemaach. Da léiere mer de Contraire. Ah, de Contraire, jo, dat ass net esou einfach, hein? Och do, mengen ech, gëtt et net vill ze erklären. Mir kucken eis direkt d'Léisung un. Kleng, grouss, kuerz, laang, schéin, ellen, c'est pas beau, sympathesch, onsympathesch, jonk, al, wat hu mer nach? Sympathesch, onsympathesch, jonk, al, jo, gekrauselt, glat, gekrauselt, curly, bouclé, les cheveux bouclés, déck, dënn, gefleegt, ongefleegt, gefleegt, soigné, when for instance you have a beard and you take care of it, dat ass gepflegt, ongepflegt ass if it's wild, if you don't take care of it. Modern, almoudesch, old fashion, ronn, eckeg, ronne Brëll. C'est des lunettes rondes, on dit comme ça. Eckeg, c'est carré. A schlank a korpulent. Voilà. De Pascal schreift, Du bass méi interessant wéi de Frank Ribéry. De Frank Ribéry ass fir mech e perfekt Beispill, datt een och 20 Joer an Däitschland ka wunnen an ëmmer nach net richteg Däitsch schwätze kann. Awer een huet geléiert. Mee ech mengen, et erreecht een e gewëssenen Niveau a méi geet eben net. Normalerweis. Ech sinn e Fan vum Frank Ribéry. Voilà! Sou, Allez, zréck an d'Buch. Mir hunn et scho gepackt. Jo, hei hutt der elo, wéi gesinn déi zwou Persounen aus? Schreift d'Sätz fäerdeg. An do léiere mer dann d'Possessivartikele kennen. Hm, lecker, lecker. Hei hutt der Persoun, Possessivartikel, männlech, weiblech, sächlech, Pluriel, hien, hatt. Hien ass masculin, hatt c'est pour une femme qu'on connaît bien, informel, informel, jo, informel, non formal, säin, seng, säin, seng a si, dat ass dann fir d'Vouvoiement formal, you, fir eng Madamm, déi een elo vläicht net esou gutt kennt oder déi méi al ass wéi een. An do hutt der dann hiren, hir, hiert, hir. De Stéphane schreift, De Franck Ribéry schwätzt besser Däitsch wéi dir mengt. Jo, also du gesäis tatsächlech e Progrès, hein. Am Ufank huet e just ee Wuert gesot, Wasser! Ech hunn dat gesinn. Oui, informel, ça se dit. Merci Aisha. With corners, eckeg, jo, richteg. Dann kucke mer eis dat un. Bon, wat och hei flott ass, d'Adjektiv ass riets, dat heescht d'Adjektiv ännert net. Mee hei musst der eben oppassen, hein, ass dat elo männlech, weiblech, sächlech, esou. Wéi gesinn déi zwou Persounen aus? Da kucke mer eis dat un an dem Léisungsmaterial. Der Fra hir Ae si blo, blue eyes, baby's got blue eyes. Ah, ech muss meng Binett ewechhuelen. Sou. Hir Bee si laang, hir Hoer si laang, brong a gekrauselt, hir Nues ass kleng, hir Figur ass schlank, hiert Gesiicht, mat T, Gesiicht ass sächlech, ass geschminkt, hire Brëll ass eckeg, hire Rack ass schwaarz, hir Talleke Schong sinn elegant. Ass alles riets. Also näischt ännert. Dem Mann seng Aen, also do huele mer nëmme net méi hir, mee elo schwätze mer vu seng a säin. Dem Mann seng Ae si kleng, seng Bee si kuerz, seng Hoer si kuerz, glat a brong, seng Nues ass grouss, säi Bauch ass déck, säi Gesiicht ass ronn, säin Hiem ass karéiert. Seng Box ass blo, seng Turnschlappe si wäiss. Pascal schreift, Ech schwätzen och kaum. Ech hat hie schonn a Sendunge gesinn, Stefan. Jo, hie ka Gespréich op enger TV féieren. Jo, also et ass definitiv eng Entwécklung do. Mee ech mengen, dat huet awer laang gebraucht an et ass ebe schued, datt a Frankräich do d'Friemsprooche keng esou eng grouss Roll spille wéi hei zu Lëtzebuerg, fannen ech emol. Maja, also dat war dann d'Geschicht vun. I'm tongue-tied and inarticulate in several languages now. Progress. Karéiert, did you say checked or checkered? Karéiert. Merci les Mesdames et Messieurs, dat war dann dee wonnerbaren Exercice hei mam Possessiv. An Dir hutt dann och hei Maacht d'Übungen am Zousatzmaterial. Ech gi bis kuerz zeréck an den Atomium. Ech wollt Iech nach eppes hei weisen. An zwar, wat fir eng Säit war dat, wou de Grammaire ass? Grammaire, ah, Säit 145. Do mengen ech war awer dann och, ah nee, déi, jo elo weess ech nees, ja ja, elo weess ech nees. Also dat ass dann Säit 67. Jo, dat ass hei an der, jo hei ass se, an der Grammaire. Maan ech mol erëm hei un. Sou, dat ass d'Säite 67, do hutt der déi komplett Tabell vun dem Possessiv, ech, du, hien, hatt, si, mir, dir, si, mäin, meng, mäin, meng an esou weider. Féminin a Pluriel ass d'selwecht, jo. Sächlech, jo, ass net grad d'selwecht wéi d'männlech, do musst der oppassen op den T. Bon, dann wat war nach Säit 63 ënnen d'Ausgesinn? Maacht d'Übungen am Zousazmaterial vun der Säit 63. Dat maache mer dann. An nächsten Dënschden, den 30. Juni, jo, dann ass dee leschte Cours. Dee leschte Cours, dee leschte Cours, dee leschte Cours. Mir ginn also net ganz fäerdeg mam Buch. Oh, sorry, I'm sorry. Bon, also fir nächsten Dënschden, da maache mer de Charakter. Ja, och ëm Vokabelen ze léieren, hien ass arrogant an uerdentlech, liddereg an esou weider. An d'Säit 65, an do gesi mer de Buschtaf G, eieiei, dat ass och näischt Einfaches. Bon, dono kommen nach Exercicer, wou een och iwwer d'Ausgesi vu Leit schwätzt. Dann si mer bal fäerdeg, da weisen ech iech nach Zousazmaterial. An dat hei ass schonn d'Léisung. Jo, déi wëll ech Iech awer elo net weisen. Also d'Léisung ass dat, dat schreiwe ech mol op, well déi sichen ech elo geschwënn. Ech ginn elo mol Säit 15. Jo, an hei virdru misst och nach en Exercice sinn. Richteg. Säit 63, Übung 4, Hei si Froe fir eng Persoun ze beschreiwen. Fëllt déi richteg Possessivpronomen aus. Ah, do schreiwe se Possessivpronomen. Ech hätt geduecht Possessivartikel. Bon, ass hie grouss oder kleng? Alors, Hoer laang oder kuerz? Si seng Hoer laang oder kuerz? Dat ass e Mann, he? Dann ass et ëmmer entweder säin oder sinn, säin oder seng. Ass säi Gesiicht oval, ronn oder véiereckeg? Nues ass weiblech. Ass seng Nues schmuel oder laang? Schmuel, étroit. Comme le nez de Michael Jackson, schmuel. Wat fir eng Faarf hu seng Aen? Ass säi Mond breet oder schmuel? Une bouche immense oder schmuel? Ass säin Hals laang oder kuerz? Wéi si seng Oueren? Larsol freet, Ass haut dee leschte Cours? Nee, Den drëssegsten ass nach eng Kéier Cours mam Buch an dono sinn ech mam Programm fäerdeg vun der Gemeng an da muss ee kucken, maache mer nach Videochat, maache mer kee Videochat, dat ass wéi där wëllt. Also ech soe elo mol nach näischt, ech konzentréiere mech elo mol nach de Programm fäerdeg ze maachen. Jo also an dann, wat fir eng Faarf hu seng Aen, Pluriel? Ass säi Mond breet oder schmuel? Ass säin Hals laang oder kuerz? Wéi si seng Oueren? An elo hu mer Numero zwee, do ass d'Persoun, dat ass eng Fra. Ass si grouss oder kleng? Jo, Eng Fra, net e Meedchen, an do soe mer dann eben, sinn hir Hoer laang, ass hiert Gesiicht oval, ronn oder véiereckeg, ass hir Nues schmuel oder laang, wat fir eng Faarf hunn hir Aen, ass hire Mond breet oder schmuel, ass hiren Hals laang oder kuerz, wéi sinn hir Oueren? Michèle freet, Wat heescht kleng karéiert? Narrow-minded. Heiansdo kënnt dat direkt. Mentalité petit, petit bourgeois, kleng karéiert. Super. Ah Jérôme, heiansdo hunn ech nach Kleng Reflexer vu fréier, wou ech nach gutt war. Mä bon, sou ass d'Liewen. Kapitel 4, do hu mer, ah dat ass och, kuck mol hei, schéin, sou gesinn all d'Lëtzebuerger aus. Dat ass karéiert. Excellent, also hei ass direkt d'Beispill dobäi, e karéiert Hiem, ganz relax, cool, mat der Hand an der Jeansbox, hey, ja, ha, du bass bestëmmt ganz populär am Prisong, hahahaha. Oh, an och hei, kuck mol, wéi léif, eng Madame. Majo, Jackie Check, da kucke mer eis dat un. Wat musse mer dann hei? Passt op de Genre op a benotzt de Possessiv an Adjektiver. Bon, hei ass dann erëm säin oder seng. Säin T-Shirt ass wäiss, säin Hiem ass karéiert, seng Jeansbox ass blo, seng Schong, Pluriel, si, Pluriel, schwaarz, seng Hoer si, hien huet op vill Hoer, kuerz a brong a säi Baart ass gefleegt. Voilà, gefleegt, barbe soignée. A lo kanns natierlech dann och déi Adjektiver, déi hei riets stinn, setze déi lénks virun de Substantiv, Adjectif épithète, an da muss de natierlech erëm oppassen op d'Deklinisioun. Hien huet e wäissen T-Shirt, e wäi e karéiert Hiem, eng blo Jeansbox a schwaarz Schong un. Ëmmer erëm nees dat trennbart Verb, hien huet un, il porte. Hien huet kuerz brong Hoer an e gefleegte Muss e n maachen, well Baart ass männlech. It's a male. Oh It's me. Ech sinn et. Ech sinn am Buch. Yeah! Ech, I made it! I'm a superstar. Jo, moie, wéi geet et? Alles an der Rei? Mäin T-Shirt ass wäiss. Dat ass funny. It's such a funny game. Cause it's so funny, funny, and I make you honey, honey. Jo, Bartol, den 29. Juni hunn ech schwätzen Test gemaach. Den 29. Juni d'lescht Joer oder dëst Joer hunn ech gemaach, ass Vergaangenheet. Okay. Jo, komme mer bei d'Madame. Geet dat do och? Special Effects. Fame. Ja, so. Oh moien. Äh, meng Mutz ass hellbrong. Ja, also dat ass dann eng Madame an do maache mer dann si, ja. An dann ass et hir Mutz ass hellbrong, hire Schal ass laang, dat ass de Schal, ass laang, hire Wantermantel, ass de Wantermantel, ass waarm, hir Stiwwele si gefiddert, ja, c'est avec quelque chose dedans, gefiddert, molletonné oder wéi seet een dat am Franséischen, hiert Laachen ass léif, smile. Though your heart is aching, smile. Hir Ausstralung ass sympathesch. Ah, Stralung mat engem H, dat ass elo falsch. An da maache mer dat Spillchen nach eng Kéier, awer elo maache mer d'Adjektiver hei no lénks. We put them on the left. Si huet eng hellbrong Mutz, eng, dat ass weiblech, e laange Schal, männlech. E waarme Wantermantel a gefiddert Stiwwelen un. Si huet e léift Laachen, c'est neutre, an eng sympathesch Ausstralung. Fourré, fur-lined, fourré, jo. Merci Pascal, no longer listless, Sarah, Dir lauschtert no, dat freet mech. Voilà, hu mer nach en Exercice? Ja, dat ass fir d'nächst Kéier, also d'Säite 64, d'Übung Nummer 3. Da ginn ech zeréck an den Atomium op Bréissel. Zack, voilà. An da weisen ech Iech nach zum Schluss, fir e bëssen ze trainéieren, en Exercice op Exercice.lu natierlech. Exercice.lu. Äh, nee, op Grammaire.lu. Dës Kéier Grammaire.lu. Ech maache mol hei un. Jo, Grammaire.lu. A wat hu mer dann do elo fonnt? Zack, do ass se. Merci fir Äre Besuch. Besuch ass männlech, Ären N fält ewech, hei op grammaire.lu, grammaire.lu. An hunn ech ëmmer nach mäin Index an do hu mer hei déi verschidden Artikelen, ënner anerem d'possessiv Artikelen, déi mer elo grad gesinn hunn. Da klicken ech do drop Ah, kuck mol wéi schéin, possessiv Artikelen. Ech ënnerscheeden tëschent Nominativ, Akkusativ an Dativ. Hallihallo, den Dativ ass nees do. An als Beispill huelen ech mäin Hond, meng Auer, mäin Haus an hei ass de Pluriel. Ass genee dat selwecht wéi virdrun. Ech hunn extra mat h fir den N da stoe bleift, mat a do bleift och den N stoen. Voilà, do gesitt der da wéi dat funktionéiert. An am Dativ, déi Form hutt der elo net am Buch gesinn, mee déi gëtt et awer. An do ass et da mengem Hond, menger Auer, mengem Haus a mengen Hënn. An do am Pluriel ass natierlech da wichteg, dass den N stoe bleift. Dofir hunn ech d'Beispiller Hënn, Aueren, Haiser. Oh jo, ech hunn Iech och nach net dat heite gewisen, fir déi wou d'lescht Kéier net dobäi waren. Ech hunn hei uewe riets en neie Plug-in, Google Translate Extension, ass gratis an do braucht der einfach hei, klickt der esou e Wuert un, da geet do d'Déngen op an da klickt der drop an da steet do Mäin Haus, ma maison. Wow! Ass dat net fantastesch? Der kënnt natierlech och an aner Sproochen iwwersetzen. Kënnt der astellen an Options. Wonnerschéin. Maja, den Alexandre ass net do, en ass ëmmer nach an der Vakanz. Dann hoffen ech, dass Dir elo e bësselche reagéiert. Da fëlle mer dësen Exercice séier aus. Also, ech gesi Hond net méi, je ne vois plus mon chien, my dog. Allez, ech hëllefen Iech beim éischten, Hond ass männlech, ech gesi mäin Hond net méi. An dann, wat schreift Der beim zwee? Ech hëllefen Hond net méi, ton chien. Musst Der natierlech oppassen, ass et Akkusativ oder Dativ? Ech gesi Kand all Dag, son son enfant, his child. Hien huet net méi mat Kanner geschwat, nos enfants, our children. Ech hunn him Haus geschenkt, notre maison, our house. D'Tëlee ass méi deier wéi e klengen Auto, hei hutt der en plus nach de méi deier wéi, ma télé, my TV. Problem, mon problème, my problem, ass geléist, résolu. Jo, Larsol, den zwee ass Dativ, also ton chien, ech hëllefen de an dann ech hëllefen, Dativ männlech, ech hëllefen. Kee schreift mer do eppes dohin? Please, wann ech gelift, schreift mer eppes an de Videochat. No longer listless, keng Banannen um Atomium zu Bréissel, zwee ass dengem Hond. Richteg. Dach, no longer listless, de Banannejupp ass och zu Bréissel, ech weisen der en herno nach. Nee, nos enfants, net méi mat eise Kanner geschwat. Ech gesinn, du muss hei d'Iwwersetzung och kucken, dat hëlleft. Ech gesi säi Kand all Dag. Allez, nach 5 Beispiller, dann hu mer et gepackt fir haut. An Dir kënnt den Exercice och, dat ass eben wat positiv ass, dat ass komesch hei, de Punkt dee bleift do esou stoen, deen däerf net, e wëll spillen, mee en däerf net, hahahaha. Et ass ze schwéier fir mech, schreift de Pascal. Eieieiei. Ech hunn him eist Haus geschenkt. Ma Télé, weiblech. Meng Tëlee. Jo, Larssol. Jo, no longer listless. Gesäis de, Pascal, sou fënnt jidderee säi Meeschter. Tout le monde trouve son maître. Mais je ne ne pleurez pas, je suis là pour vous aider dans les ténèbres de la grammaire luxembourgeoise, dans les méandres les plus plus étriqués. Eieieiei. 6, Meng Tëlee, jo. 7, Nee, Larssol, net meng Problem. Problem ass männlech. Mäi Problem ass geléist, léisen, résolu. Allez, nach 3 Stéck. 8, 9, 10. Jo, wann d'Katja an den Alexandre, wann déi do sinn, da geet et super séier. Mee ech, wéi nennt een dat, ginn d'Hoffnung net op. Dir hëlleft mer. Allez, nach 3 Stéck. De Problem ass ëmmer de Pluriel. Nee, de Pluriel vu Problem ass Problemer oder Problemen. Ah, ah, du, ah, du hues ni nëmme, du hues just, du hues ni just ee Problem, du hues ëmmer vill Problemer. Ok, ech verstinn. Ja, d'Liewen ass net einfach. Äh, ech hunn him vos photos, vos, Your pictures, vos. Jo, wann ee just déi englesch kuckt, da kinnt een och soen, ech hunn him deng Biller ginn, effektiv. Mee ech hu vos photos, da sinn et ech hunn him är Biller ginn. Pascal, ass deng Biller ass net falsch, Shirley, ass net falsch, mee et ass eben hei mat your pictures. Vos photos. 9, Hien huet net méi mat ma femme, d'Fra ass weiblech, mat, ma dat ass ëmmer mat Dativ. Larsol, Jo, hien huet net méi mat menger Fra geschwat. An ech liesen dee leschten, ton article, jo, your article. Ech liesen däin, elo hunn ech scho bal gesot. Allez, nach dee leschten, den 10. Wéi schreift mer den 10? 10, 10, jo! Ech liesen däin Artikel net. Sou, da kucke mer, ob dat stëmmt. Fantastesch, alles richteg. An hei ass dann och de Link, deen ech Iech an de Videochat posten. An da kënnt der och doheem nach eng Kéier spillen, ouni mech, ganz alleng. An ween ass elo frou, well mer alles geléist hunn? Natierlech eise Superstar, de Banannejupp. Do ass en, Dance! An seng ganz Famill. Allez, déi danzt och mat. Do si se alleguer. A lo gi mer séier zeréck. Banannejupp, gees de mat op Bréissel, hä? Een, zwee, dräi, beam me up Scotty! Voilà, scho si mer zu Bréissel, virum Atomium. An 't ass 10 Auer, juppeidi, juppeida, d'Lektioun ass schonn erëm fäerdeg. Wat soll ech vill soen? Kuckt Iech meng Internetsäiten exercice.lu, grammaire.lu un, wa se funktionéieren. Learning Apps hat an der Lescht vill Problemer. Passt op Iech op, gitt net krank. Wat soll ech Iech nach roden? Léiert all Dag e Verb. Pascal freet mech, ech géif soen le long du bâtiment. Wéi seet een du? Laanscht dee Bau? Oh, dat, ech verstinn elo déi Fro net esou richteg, mee ech gi laanscht d'Mauer, ech gi laanscht de Chantier oder laanscht de Bau, jo, geet och, ech gi laanscht de Bau, je vais, je passe par, je rentre par, ech gi laanscht. Gär geschitt No Longer Listless. Gär geschitt Sarah, et war super wéi ëmmer, oder wéi dacks, wéi dacks, dat heescht ass net ëmmer super, ok ech verstinn. Äddi Gisèle, schéinen Owend. Gär geschitt Larsol. Ah, du mëss den 29 Juni den Test fir ze schwätzen an du mëss ëmmer Feeler, Bartol. Jo, wat soll ech der soen? Méchs de den Test fir d'duebel Nationalitéit oder méchs de den Test fir beim INL? Ech weess net wat fir een Niveau. Maach kleng einfach Sätz, ok? Preparéier kleng einfach Sätz. Prepare small little sentences. Don't improvise, n'improvisez pas. Des petites phrases simples, easy an da klappt dat. Pascal, gär geschitt. Bis muer fir den Test, ech hoffen. Au revoir Nicole. Jo, good luck Bartol. Jo, dat klappt schonn, kee Problem. Ëmmer meng Videochatte kucken. Voilà léif Leit, oh ech hunn nach mäi Scroller net ugemaach fir haut. Do ass de Scroller. Passt gutt iech op, passt gutt op iech op hein. An bis moar hoffentlech. Moar ass Donneschden um 21 Auer. Mol kucken wou mer da sinn. Merci hein. Au revoir Äddi.